ti le Pakai, ka inneipu toh ka kinah in, lunghang tah in ka kikhen lhon hijongle, nei ngaidam lhon in la, nangin damsel in, in hin lhut teitei in ti chu ka taona ahi jin na. Pathen loupina dinga i sei, i toh phat ho i sei jongle, akiphatsei toh kilou ahin, akiphatsei kahi pon, ka bol ahi jeh chu hangsan tah a Pathen le mipi anga le ka chanu ka hilna ka sei ahin, hiche Bible hi nasip jing dinga Pathen mina ka tem a, hiche ka pe hi mohseh ahipon, hiche a nasim ho hi ken ni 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 thum ka sei sanga giljo a, thugil tampi um ahi jeh chu. Namo koi lou ding, table chunga namo koi lou ding, nalup kon, natho kon ding toh hiche Bible hi sim a, namanchah jing ding ahi ti chu ka temna ahi in tin, ka pon khat. Tin, tuin abanin thilpha bolna, amite in jong angailutna vetsahna thilpha neo, amite in chai phat le, a u te, a u ji te ho. Aban ban in hung kitol le, pi di hung kipe uvin lang chule kihon jong kabol nalai hi. Ani ahi chi hin. Apa naonu. Ani nanu ahi ama hi. Naomang chaloi nu. Chachan het dinga. Tua ticket nu le Haopu loinu. A u ten jong angai angai thei. Nim la vo man cha. Tua le insunga ka upa pi nu na. Ka sa thing lhun na nu. Tua nao hin nei hin ponu hi Kimboi, Gogo loinu. Athumna papa hon them nu, the them. Mimi loinu he. Papa hon thei lou nu na ma da to ngai. Abana hi, kei noiya nu cha, chi kei noiya nu he, ka kei yo, chapang sa ka ne ma. Ama cha. Abanin ka mou te la a. Sochong. Paulen loinu he. Ahung ngam konte, Benu sanga mou kaho ahin. Na, Pathen kathangvah e. Ti chu hin tin tu in, vete ho phat hi tan ti. San hi tabang phat pha in pi va pa Pathen thangvahna pi kape in ahi. Tuni nikho in jong insung miten, tute, ahung gam punte, thilpha themkhat neo khat kabolpeh nom uvin. Dingin Pa Jangkhojang le Nu Hesi hung dindoh peh u le phante. Hung hin ta, hung hin ta. Hilang, hilang nga bo. Hilang, hilang nga, hilang nga. Hilang nga ta. Okay. Hilang, lang, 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 lang. Noi lo yo siu kikap doh an kati. Tun abana dingin Pa Thanghao vepa le Nu Hahat venu. Hilang nga tong, lang nga tong. Ding khom lo lang. Nui ding u. Lunghan tu na ve. Min pe. Abana dingin Pa Chungsei vepa le Nu Ngaidim venu. Hilang ve tung ne. Chi to, chi to. Abana kitna dingin Pa Seikholun le Nu Lalam. Tubul. Hilang ve tong, lang ve tong. Lang ve to. Ahung la mi ching khat na ya ve salam an bol chu. Le Nu Ngahkim ni unu. Lam nga bo. Ni be bo. Atau be. Yare, yare. Ela, ela, beta, ki. Ela, ela, pangata. Patatu, patatu. Abana Pa Seimang apaneo, Nu Lhunnem anuneo. Mem sap la. Okay, lang nge bo. Na Pa Janglet tupa. Lang ve bo. Lang ve ano. Abana Pa Pausei apu. Aban kitna Pa Lunjang amin lopa, amin lopa. Ma la pi ta he. Na pi yang ta. Abana Pa Jangthang a upa. Abana Pa Henminthang a upa. Ka pi the the la pi jeng avo hung lo jong le. Hi a unu to. Aban kitna dingin Pa Saichon a upa toh Nu Neopi a unu. Kamo, kamo, chiko. Abana dingin Nu Lhingboi a unu. Aban kitna dingin Nu Chachan a unu. Abana ding Nu Pipi, a u nu. Lang, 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 sim ti tam le. Kina dingin Nu Ngaijahal ani. Abana dingin Nu Ngaivei ani. Abana Nu Kimnem ani. Aban le Nu Ningnei ani. Dingdan jeng ta na la pi yo ke. Abana ding hi Pa Hemchun a upa. Abana Pa Hemmang a upa. La pi ti no. Abana Pa Paulun a upa. Abana Nu Lhingkhonei a nulen. Tam la lo tai nang. Aban kina Pa Satminthang a upa. Hal ani. Maya pun. Abana Nu Hatning ani. Ka kipah e, keiho phat hichan chu tante. Tia chomcha khat abat nalai, hichan chu kathilpha bol nau hintin, tun phat petna taona eimanpeh u Upa Longam. Aban le Minister pa. Lang ve vo. Lang ve vo. Hichan chu kabol thei khamsun u kan bol hichan chu hintin, mihem hina a seikhel, bolkhel, alhinglel aum a le Pathen minin kingaidam u hitin, tuin jat le a insung mite Pathen phattheiboh channa thei dingin keiman maicha hin pai nge, hichu kei phat tante, ka kipah e. Aban na chi kit nau hitin. Houbung te hung vai le amaho phat chomkhat kahin pe. Tuni hin ginchat pha lou in, hitabang kin a, ineipa Vaipu in, houbung committee ho hetsahna kona hin nei jeh a chu, houbung ten kipapina jal a, thilpeh neocha khat kahin pe diu hintin, chu kapeh diu hi, anumeinu kapeh diu ahipon, ineipa, invite bolpa kapeh diu ahin, aman anop a eipeh le ama thu tante na. No. Pe jing hon kati o, phat kakinoh in. Pe ding nang, pe son. Lang, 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 na bon nang do, do. Adih e, abol chu dih chan e. Abol chu dih val. Lhinglou dimset a kin ji ahin, gentheisan kaso ahi jeh chun Pakai angsunga jong maicham kahin koi u ahi e, gentheisan mama a. Ana chal kit nau hitin, vangthumpina, maicham kin thempu Pastor L Singsit tun ama phat kahin pe. Tunia ikin gon bang ngai tauva Pathen in amun le phat a eipui lhung tah jeh uvin Pathen thangvah in um hen lang. Amen. Kasei nom ho kasei masangin chomkhat ga nui ta diu hite. Insung kin ahi. Laiya Pa Paomang in jo a houlim chu nom kasa lheh in. Ama hi ni lhum kei in houlim hen le hon ngai ngai jeng le hon kingai chim lou di hi. Kin lap lou ta. Jan hi toh tuni thilsoh khat ka ga sei nom ve. Jan hin gamkai office a ka touvin ahung valut in, nom tah in ka kihoulim uvin. Ka kihoulim lai tah uvin. Hei, ka gari kan da lheh te ahi. Lungta lungta ahi. Hia chu sermon khat eipeh ve kati ahi, hia na. Ka hi bank a hi gari neo a hi che a. Bank a toh dia chai. A gari neo chu sumil. Hia thei uve, gari an kidalha ahi. Ti nai mo. Ti, kidang tah ahi. Hia jan hi a chu sermon khat nei semdoh peh e kati. Hichu khat ahi. Teng le, ani lha thilsoh chu tu jingkah in report hung bol kit in. Hichu ipi ham tile, jan hi la hi ichonnau, ikhannau bol a hi pan le mul ipi jongle, pate ho hin hung kholai leng diu ahi. Ama hi nom tah kholai leng kit ahi. Jan hi la chu holmo kit u ahi. Nom tah hi mi ngaina nga a, kamkon te, tu le pe toh, hepa jong chapmo sasa hung a na. Ata chom jeng le hepa jong alhase leu ve ti hung kai a. Ei welcome nom lou hitam, bang bang hin ati. Hia chu jan la chu mai nom tah hoi lang langa va va na na pumko langa ka va lut e. Hia chu jan hi gari a hung a. A gari a dalha keng a hung a, chomkhat jou a gari kigel doh a. Jan hi la min ngaina min nga nga jeng a kholai nom tah leng kit, thil kidang tah khat ahi. Ahung houlim na chun chapa ajat hin neh thei a kona ji phatah kimu ahi. Ti ahin sei kit in. Ka lungthim a hung peng doh khat chu ipi ham tile chapa ajat hin eiho Tuibong houbung sunga gollhang jinei pha, jinei lou lai ho hi. Aneh thei chu chu itobang ham ti chu nahil them angai e. Houbung sunga gollhang kul ho, ipi neh thei ham nachoh chu nahil them lou le. Ti khat chu ajat jong assignment khat ga pe kit u hite. Tun Pathen lungset in gol le dai kai jong le. Ol ol in ahung kai lha ta, avel in Pathen thangvah in um hen lang. Tunia i kin bol u hi kin ni ahi. Chulai a hin chanu Neichinghoy Lupheng maicham sempeh na le nulam chopeh na iti vang uva hin ken banner thah khat hin sem ing kating. Chanu Neichinghoy Lupheng sathapeh na le nulam chopeh na maicham in lang. Di nai mo? Hatdohna le nulam chopeh na maicham in i lungthim a ana koi u te. Thil ni ahi, tuni bol ahi. Khat khat in chomkhat study ga bol u tin. Khatna in vannoi a hin Pathen in asem mihem tampi, chi le nam tampi i um uvin. Nam chom cheh, chondan chom cheh Pathen in eipe uvin. Vannoi a koi chu koite ham ti hetdoh theina chu achonna a kona i hetdoh u ahi. Tunia jong tuna kona i pu i pate khanga kona Pathen in chonna phatah eina peh uva kona Pathen loupina i phondoh thei jeh un Pathen avel in thangvah in um hen lang. Hiche chonna phatah eipeh lah uva hin tunia hi adehset in jinei thudol a hi toh ding bol ding tampi um jongle tuni i kin bol u hi poimo tah khat ahi. Sathapeh na kiti hi. Jinei chungchang a dinga hi bol lou hai mo, poimo tah khat chu ahi. Ahile, i pu i pate khang laiya chu hitobang tahsan khat hi ana um in, Pathen in ngai un lang kasei sot lou ding ahin. Ipi dinga i chonna uva hi. Tunin, kin a hung jao ho hi nadong leng. Numei hi jinei teng le, ipi dinga sa kithapeh ham? Na? Numei hi jinei teng le, ipi dinga sa kithapeh ham? Thil kibol jouse hi ajeh um e. Eiho hin angaidon, angaidan a, granted dan a igel kom u jong um in tin, thil kibol ho hi ajeh um soh kei. Ichonnauva, ipu ipa ten, tuna kona numei hi ji nei ding le, ibol satha pi hi abol pi ham, ti hi igel u ngai. Ipu ipa te, masang laiya atahsan u khat chu ahile, ni hin sei ing kate. Kasei hi dihlou jongle, tese lukang, kum tam jong phabep jong un, in kichai ding le kihoulim u ten. Ipu ipa ten hiche ana bol u hi ajeh aumin, chanu khat chu insunga kona hi aji nei ding le mi phung chang iti u ahi. Ahile hiche chanu ji nei doh chu hiche satha pehna in a kona lhahdohna pa hi akibol louva, hiche kibol masanga chu hiche chanu chun thina atoh tai. Na. Ahi namsung uva hi numei ji nei doh, tuni kin kibol tabang, kibolpeh man louva athi tampi u chu. Ahile, ipu ipan atahsan uva chun, hiche tuni kin tabang kibolpeh man louva numei ji nei doh ho chu athi teng ule, alhagao u hi. Na. Tahsan khat na nei u chu. Alhagao u chu iti ham tile, amajon te koma jong ache in ahile, a in u alut thei poi ti chu. Ipu ipa tahsan a chu. Ajeh chu hilanga a insung min, mi phung chang nahitai tia lhahdohna umlou lai ahi na. Hijeh chun alhagao chu achenna te insunga achen in le alut thei poi. Ahung kile kit in, hilanga apenna nu pa te, a insung mite koma ahung kit in ahile, aji nei doh chu la hi ngal in, ahinla lhahdoh chu hi kit lou lai. Ihet thei uve. Hijeh chun amajon te toh adalhah insung kikah hin alhagao hi suhna ding helouvin, lamvai tah in, lamkah a alam den e, ti hi tahsanna khat ana nei u hi. Kiche thei nam kasei chu. Hia hi bollou haimo tah khat ichonnauva ipu ipan ana tahsan. Hiche khat chu ana umin. Ahile hiche numei ji nei doh khat chu satha peh man louva thina atoh kha ahile, lhahdohna le satha pehna kibol man louva athi kha le, alhagao agenthei e. Hiche tahsanna khat ana nei jeh u chun athi ni le vohnou khat beh chu athat uve, kalhadoh te, ati jiuve ati. Dihna, pate ho, naho het toh. Hichu lhahdohna le satha pehna a tonkhatna hihen lang. Adan nina a kaseidoh nom chu hile, nu Lamchopbeh ti pa hi themkhat study gabol kit utin. Hung tou tou kadiu teng kahoulim de. Tunsa na. Dihna mo. Themkhat chun tunsa. Hin sei nge hoi pen chu ichepiu ham, khatna in sumkhumsa. Nina in samasa. Thumna in tunsa. Hiche thum hi amasapen in isei u. Anina hi ahile, nu Lamchopbeh. Athumna chu ahile, sanu na. Tihin alhangpi ahin thum hi inei uvin. Hiche thum inei lah uva hin amasapen hi, isei dan u chom chom in kahe in. Sumkhumsa tiloi, tunsa tiloi, samasa tiloi, hoi pen hi ti ham. Khangthah keiho thukhol ho dinga jong puihui tah khat in kahe in. Ipi chu hile hiche numei chungchanga thu veisa thana inei uvin, anina a nu Lamchopbeh iti pau hi. Themkhat kaga sei nom in, ajeh chu chulai a hi nu Lamchopbeh jao ahi jeh chun. Ipu ipa te hin chanu jinei doh khat hi, nu Lamchopbeh hi, ana mobolpeh pouvin ahi. Ajeh chu numei khat chu ajinei doh teng le, cha le nao ahin ban jou ham, ahiloule a inneipu ajipa bang chu tahsanna lhingsetna ahin tahsan uva, kasopinu hi, kachanu hi hin sugenthei taponte, ahilouva ahile kachanu hi lamkim a kikhenna ima jong um taponte, ti tahsanna lhingset chu anei teng tah leu bung, nulam chop hi ana bolpeh jiu ahi, tin kahen ahi. Dinai mu pate ho. Ajeh chu keiho hi khangthah kahi tauvin, tu generation mi kahi tauvin. Hiche khanglui ichonna pa ho hi keihon lekha a kakisim doh uva, khangthah ho hin kakihet tilou chu upai umlou ahi ta. Hia chu nulam chop peh, ipu ipan ana bol pa hi ive le agil mong mong in, mo bol thei thil ahipon. Numei ji nei doh jong chun cha le nao aban ding. Tengle a inneipu jong avet uva, achanu hi hin sugenthei taponte, hin nungjamsah taponte, ti tahsanna lhingset chu aum teng le bung nulam chop hi ana kibol ahi, ti chu ahi. Tunia, laiya kapa in in jouse, lhani lhathum bep antin. Lhani lhathum bep chena laiya, chanu nulam chop peh, ibolpeh u hi. Hoitah a kahin vet na ahile, kachapa jang ajat dinga hi, kipa thang-at um tah ahi, ti kaseidoh nom e. Ajeh chu, lhani lhathum bep mi chanu nakichenpi lou uva, pute in tahsanna lhingset na eitahsan jeh uva, lhani lhathum bep ache uva, nulam chop peh eibolpeh u hi, ajat na dinga hi kipa um tah ahi, ti kaseidoh peh nom e. Hijeh chun pute in lhani lhathum bep nakichen hon vanga, ipu ipa gollui laiya chu ahile, nao nahin nei hon ding, na inneipin nao anei talou ding cha bang dan het thei ahi. Tengle napi lhingset jou hon teng le bung nulam chop hi kibol ding dan ahi, gollui laiya. Tua hi lhani lhathum bep chena laiya, pute pate ho, nulam chop tia inneipi naloinu abolpeh u hi, pute in tahsanna lhingset na natahsan uvin, nakineppi uve ti a proof na ahi. Hijeh chun jang ajat a dinga, kithang-at, kihilna phatah, na inneipi hatah a nangailut be theina point ahi, ti kaseipeh nom e. Hijeh chun, ipi hile, tunia, Pathen in nikho hoi le phat hoi eipeh uva, chuteng le, tunia lhani lhathum bep ma ipi dinga kin ibol u ham ti hi, ivet na ahile, hilanga ipu ipa, Pa Jamkhojang, ama jong adam mong mong jeh ahi, ahiti ahi, insung mite ni hung kihouto uva, tuni kin hi agangai bol u ahin, mihem lunggel ahi, mihem lunggel chu tunin Pathen in eisuhbulhit peh tauvin, avelin Pathen thangvah in um hen lang. Hilaiya Pathen lekhabu thenga kona ilah doh u. Pakaiyin nangma phattheina boh hen, naching jing hen ti hi, insung miten chanu akenpeh u Bible chang chu ahin, hibanga chun chanu neiching hoi, nakeng neina, chulaiya Bible chang kitah banga hin Pathen in phattheina boh hen lang, naching jing hen lang, Bible chang ngeitah kitah hen lang hijongle, hiche Bible changa kitah Pathen phattheiboh nachan theina ding le, chuteng le Pathen nachingpa a apan theina dinga chu Pathen vil thei hinkho naman angai e, ti hi chanu koma kaseidoh nom ahi. Pathen in phattheina boh nom lheh hen lang, Pathen in naching nom lheh jongle, Pathen phattheiboh theilou, Pathen chin theilou mihem jong kium thei ahi. Na, ajeh chu ama lungdei a hinkho iman lou teng le, pe ding san eikoipeh jong Pathen in eilah mang peh thei ahi, ti hi kaseidoh nom ahi. Ibonchan dingkhom utin, ding ute, ibonchauvin nangni tou hon in lang. Ding hoi. Nakeng neina a Pakaiyin nangah jing hen. Nahuhden najeh a ading jing e. Chanu neiching hoi, Pakaiyin thilse jouse a kon nadaldoh intin, chuteng le nakeng neina a navaikon, navailhun in Pathen in naching jing tahen. Amen. Iboncha thakhel in keiman chate ni chunga taona hin nei u kate, tao u te. Naobu kot in honpeh in lang. Nangin napi, a inneipu toh, chanu, chapa, adei kham hon napeh dinga jong kataopeh u ahi. Pakai, tunia kachanu Deichinghoi, kakeng neina a, nangma phattheiboh le vangboh chan ding deisah laiya la, lungthim sunggil a, Pakai nangma kahuhbul vetsahna a, anu in, Pakai, na anga kilhaina thilto ahin bol. Adei a gan thisan kahin soh uva, hiche gan thisan jong chanu a dinga, Pakai maicham a kahin huhdoh ho jouse uvin, loupina nangma hung chang in lang. Chanu keng neina a, phattheina le vangphatna maicham dingin, nakhut thenga kahin peuvin ahi. Pakai, kingailu tah le kilungset tah a chengkhom a, nangma insung nomtah hin semdoh lhon a, Pakai, nangma loupi kiphondohna hung hi lhon na dingin, phattheiboh tan tia Jesu Christa mina nahenga katao u ahi. Amen. Kamsei hon o. Kipa ume, tun abana nachal kit u hitin. Mipi langa kona houlim nom um ahile phat chomkhat in tang. Houlim kathem thei pon hijongle tuni, hiche nupate ina, naote ni in min pha le. Eiho insung hi kikhen thei lou. Ahitah neo a pat hung cheng khom. Nga la tol jeh a, tua hi mun tom tom hung cheng kahi. Kakipah lheh jeng in ahi. Jan a Dolin Pu Mang, ahoulimna, ahoulim ho jouse chu, kasah lheh jeng, kakipah lheh jeng in ahi. Keiho kana pen nau chu, Ukhrul gam Saichang ana hi in. Saichang gam ahin, kikhen thei lou kanam nau a, kapi, pi ni hingna lai jin. Angai ngai le ngai, angai ngai u him, kiti. Naote umna lai jin ahi. Keini hi kahile, min khat lou kalhon in. Kapu lhon chu Songhoyam ahin, Songhoyam min kaloi gel lhon ahin. Hitabang hahsatna boina gal lai tol lai a jong, in thupi tah hitabang mang thei a um ho hi, kidang kasah kakipah behseh jeng in ahi. Hitabang phat ho hi kimu lou ding tah kana gel gel jeng ahitai. Kei jong kachat thei tapon, kati kithing tan. Chate tute eipoh lele uva, eilhut lele uva ahi. Tunia minister pa jong hi sahlang gam a ana kicheng khom pi tah kei. Kagel a, ama hi vang minister a pat ding katahsan lou, va kamu le, ama jal a jong Pathen kathangvah. Kichen dan ho hi, eiho dinga hi pilui pului nahi tauve. Ipu ipan a in agil lam akijot, sakhi ajoi a che ti ahi. Phat sotpi ni kikhen jongleu hen, mitha la kahi pouvin, bang mitphi jong kahi pouvin, kajon ding uva lom, kalah ding uva lom, mu phatah kanei jeh uvin jong kakipah in, nupate chunga kipa thu kasei e. Hitobang tunia nahin bol ho, chonna dol ho hi kavet le, ken kana het dol, keima gel dol chun, hitobang ni le hin, alou thei lou, anu le pa, nu pon pa pon kiti ho, kalval hi kahe pon. Naopui ni vang le, phatah a pon kisilpeh to ding hi kana dei in. Kei gel kasei hi bou ve. Tunin, nahin bol ho hi, apate, aute ho jong nahin hol soh kei uve. Kei apalen pen kei jong nahin hol uvin kakipah lheh jengin. Nathilbol ho chunga Pathen in vang nabol hen lang, kingailouna insung khat ahi. Pen a pat a nupa pipu in ahi nau, vui lou hen lang. Damsot hung kiti chomcha kahoulim hi kakipah e. Amen. Tuni function ho. Pathen loupina kiphong e, Pathen in jao mong mong e, ti kahet e. Tuchung, i na hin. Double burden chu kisut lai ka bang e. Kasei le nei ngaisah un. Thanglui lai te chun Konglhang a, Tukhi kiti ka lungkho kha, Lupheng a um. Ama sopinu chu kapi e, Phangai. Ahile, ai pi ti te dam, Chingchu ten, ai pa khel khel chu, athat na le, ape ve chu lo. Thangtam be san nei pin, Tukhi a, na jol pai tin abol tauve, sum bat de. Thu na la jou ding nam. Na la lou ding a la kani kisen to, kani asuh ba. Ai suh nan kin bol nan. Chuchun, Tukhi chu akonin, Umkhokhai, Vanghampa, aga tenin. Ngala kona ni Chingchu sim hon. In jani e ha ha hon. Mi jong jani wal tha hon. Ana ana sa e. A Chingchu te san het pha no wa. Kul la yo nunga go lam mi chiring ka sen lu. Mei na lu lu ke. Achun British ten aman tauvin. British ten lunglet dan chu. Achun het pha no amahon. Mo intervillage na la ko ve. Kuki rebel ho. Kuki rebel ho in asim ta. Min phatah asang. Ahile. Lungchang kho besan, achina a lungchang kheo amul am. Ahi chu, kapu kapau chu hosel ana. Thangkan pa a, i pau. Mangkhonin sopinu, Veikhoi. Ka paneo dinga ka teng u, ka teng u. Ka pi ka uvin, to ka mi ina hu mang pi u. Ka pa ya ka chai. Aje in tong ya pala, ka upa hung kidei ki ni. Christmas ka mang mo mo. Tong ta Christian in ko ka mang. Christian in kan gu nu le, ajam mang ki ni. Kapa te chu ana la seiva, ana mun. Hichu ahin kapa thi kum chun, mi sao lu phrang ho. O cha khan in ahung ko sauvin. Chun jong pe ding ka thei le, acham jam. Acham jam hoi, sao chun. Ka pen, ka kicham. Ana chu, thei phot le he la chu, i teni hung kicham le, lu peng te te le, ka to ne pa mo ya, ka la sen no se pen te, ka la sen no se pen te, ka chu. Ei chu, thusim ahi vang a, thusim gil ta he. Mi khat lou hon a, kho khat kitugam hel chu, ma hi lou chu. Ei chu lou na ma, thusim ho hi tin pha lou a. A British te ma sa ni pi ai chan. Min phat phat na ding chu, Kuki War of Independence hero na ji lu pi ki na. Tu khun Tinsukia, Assam a Tinsukia khun island len tah khat aum in. Chua khu Kuki rebel ho toh cheng uva. Tayong cheng, a cheng umna lai. Suri dam gam a pi. Iti le ka kine te hi. Ti kul in a kul khum a hin, chuvangin, kul um tan, kul ngam, ti kul ya, alam um ta pon, no mu sa, asam uvin, solo uvin. Ti pui pa ka sa ma sa ma han jo se a bo lo hi. Iti to tun ka remind nom ahi. He to lo ka ti pon, ka ti pa e, ka lo. Ka sa lai sa le, ka lo mu sa ta. Hallelujah. Amen. Pi hon eina ngaidam uvin lang. Chate hi ngaitah tah kahop in, tuni in kachapau Jimson le aloinu hi hung vah lou hin na, kasung hung na jeh chun kaholna, kangailutna, vetsahna hoilou hijongle, man tamtah eisan ti hon dingin, aloinu hung a. Aloinu hung ding toh o boina ga. Chong. Pon bia khat. Pon sil khat hung neipi hen o. Amani hi, jalha apa ama koma ache jeh a hung gammang den ahi e. Amen. Jameson Hangsing, Additional Deputy Commissioner ahin. Jalha chu kavamang chu amani na katou le chan di chu kahung de na. Ya chu nong lon di. Ituteu tahsan lou le tai. Nangni na katou ya chu ihol mo vai chan kei chu vaipi le de kate. Ya chu amani witness a kakou e. Kamit mo ya chu amani kangoh kit e ta. Jameson hi ipi tia ken kachate tabang a kagel ham tile. Aman jong apa hi nei ngailun ken jong. Kacha kati dam, katu kati dam, kacha kakisim mai tai. Ajeh chu ama apupa hi kei toh natong khom kahin, kingailu kahin. Ajeh chu napupa umlou pet Israel a che pet chu naman jong apa banga eingailu nahin. Tengle hiche kamonu jong kichen lhon a jong hi. Keiho jong insung khat banga kam jeh chu tuna insung kin ni ve Jameson hung in kati ahin. Hichun kipah tah in ahung in. Amani jal in Pathen kathangvah in ahi. Hilai insunga cha hina kasim mai tai ti chu kaga seidoh nom ahin. Chuteng le tunia thil ho tamtah kila hin, houbung te chunga kipa thu khat kaga seidoh nom chu, kakipah in houbung lamkai ho. Upa Jangpa hung lou lai ha. Hung lou lai. Hung lou lai ko te hi. Hijongle houbung te hin kipa umin, tunin houbung mipi kikou hijongle, chanu lhah nei jeh chun, ipi jongle nungah gollhang jong chu katem nom pon, houbung lamkai ho, committee ho pet kahin lhahpi jiuvin, achung uva kakipah in, amaho jal in Pathen kathangvah in ahi. Mary, titah, thengtah hi hijongle, chanu lhahna chu houbung lamkai ho mopohna jal a chu kibol ahin, achung uva kakipah in, chuteng le tuna thempu a ipanpi u Pastor L Singse chunga jong kipa umin, hijeh chun kibol khel, ahiloule kasei khel u tamtah um intin tuna, katute, kachate ho jouse jong Pakai min in nahung lhah nauva hin, ipi jongle pute hin ngailu uvin lang, keihon jong pute hin nan ngailu uvin ting, ipi jongle nung teng le kamopohna chu hiche, nachanu, nanaonu hi, ahung mitmo le ken kapho sanga chu tuna nu lam nakichop ho phun, amitmo le napho diuva kahin tem ahi. Chan chu kasei ting kakipah e. Hitin, tun nu lamte phat peng e. Program te ho achaina thei lam, achaina lam chan igei ta jeh uvin, phat pha phat hoi eipeh uva Pa Pathen ahi jeh in, amasan Pathen kathangvah e. Tu kan tam seilou ding hin phat jong kino tai. Nu lam ho ana kigong u. Kan kou kou le nang thei doh le jeh. Tuni nikho hi kakipah jong kakipah in, neokhat gasei ta ding lang. Alung, kakin leu ahi. Jan hi in Chochon in phone in bol in he o, Hohoi, sa kitha ding ahin hung ding ahi tuni le ati. Kagel le kalung adong in, ningkum lah langa hichea chapang chakhat hi ja, iti jini ja sa kitha ding tamo, Chochon kati le. Kithei talou ati. Kaya, jan hi kagel le tuna jin kavet chu kidang kasa in. Tulai ni hi, eicha jong, micha jong, akhan thei dan u. Hoi jong hoi se din. Amazon te jong lunglhai nante ti chu kagingcha e. Hijeh chun, kipah kasa in, na sopi hovin, kinei hijongle, inu le ipa te ho in kou khom u le, sikia na themkhat khat kan dong khom uvin, nanga dinga memorial a khonunga nana kichin dinga thil teu neo chacha kahin gong uvin hiche chu hoi hijongle nangni nupa jong nakisan ding hintin. Ahin tuin kah chun Kache le, ana dimset tauvin, kei hi vai gei dang kahi. Kipoh seu seu vin, kei jong thip be cha ka um le. Sum, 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 sum. Kei jong kakimei in, kanei nei chu kape. Adan hi hung jouse, ahung nukha, ahung masa ko, akhut na do thu le. Phachompi hi ado do dan. Ado do va hi, hei kit uva bazar a hi thil choh, aga choh kit u. Ape ding hi hung kihung kit ta, hung kihung va le. Mi jucha, mengcha long kiopi. Kisei tabang koi hi. Jucha te mengcha athoh lal behseh uva. Along opi leu hen, ahung phat le, hung ging in tin, ikigin thei diu ahi, ati. Ahile along kon i opi diu ta, ati. Along opi ding, akihol mo mo ve tuni chun. Thanom so kei va sum jong ahin pe ro jat jat va thil jong aga choh. Ahile phat nei ding chu kihol mo ro ta chu. Akei khulang ninga, tujan katupa damlou jeh a chu kai, ana lulhu le lhu le hung ve. He o, he ni nang na pan lou a lei thei lou he. Ka vel a ka nuijai. Pra di hi ja, asei thei, abol thei che, ahoi che, um vai vai kei le che. Nang keiho jouse lah a oi po pen, athao pen, akang jong kang sat pen he. Nang na din de. O, chuti le. Ni pa chang na phai, kati a ka kei la hung kahi. Jeh chun, o hi jong le. Ho jin, nani te ho, nasopi te ho, ahin soh hi, thupi tah a nakilah dingin, Pakai minin kahin temin, neokhat kasei be dingin, ho jin, chapang cha hi jong le chun, inchen khat sem dinga, nakal nasoh nahi tan. Kasopi te, ka u kanao te ho, a inchen na hi dat chat chat na chenga, Pathen in, alungset uva, chalukim ahi nauva, inchen khat cheh hi, asemdoh cheh u ahi ti hi, nangin jong. Keiho jouse nin tet ding uva Pakai mina kahung tao e. Jeh chun, naote ho, koi koi nei vang nachoh u chu, ahoi hoi hei, ahoi hoi lou ham. Tisa bel, dispenser ati ve, tinkong ati vang, tinkong jong hi, a first an choh ro dan ve ta e. Adam mo le kho ve khang ve lang le. Ading thei chan hun ding nang din dong kikah mu te. Jang ajat. Jajat. Ide ta angai ngai ja ko bisu. Ta chu inu lem hita na. Boipu teng le ti thei. Jajang teng le ti thei hi. Jeh chu nangni jong. Ha pang hung pang hung le lang, nanu lam te ho jouse jong. Tunu le ma jong le kin kanei uva, naopui ham sata ham kin kanei uva le nangni jong nepsan hon lou ding. Ta chu, ho hoi loi pan jong, bat kanei e, ti chu nang jong nalungthim a nakipe. Kan seidoh nom in tin, tun lim nin kap u. Hoi tan in kap e. Ka don a ma. Aneo be sa do lou pi. Boy. Anopna dinga neo khat khat jong tonna tabang kan jaosah hin tin, ipi hijongle, nu lam ten kabol thei sun u chu ichan chu hitante, kakipah e. Amen. Oh, hitin. Hin jou le an neh ding dan hi chung langa khun an khu, ana kihon in. Ibon uva chung langa khu an ineh suh kei diu, ineh jou teng uleh hilanga hi, thil pehna um kit ding ahi jeh a chu hilanga hi kisukhom kit diu ahi ti toh chun kahin sei hin tin. Tun, an kong taona le kikhenna, ka u Pastor kong taona, in nei le kipah um inte. Tuni, ikin man ho, damsel a ichai jiuvin Pa Pathen thangvahna man lang, keiman Pa henga taona hin nei nge. Eingailu uva, ingjing Pakai Pathen, tuni, chilai, chanu sathana kin kaman ho, eisuboi theiu le Pakai, eisunoh pha theiu thil jousea kona nangin neichom khan uva, neidaldoh pi uva, achaina chan damsel a neipui jiuvin kakipah uvin nangma kathangvah uvin ahi. Sokhom diu ahin, anei jouse dinga tahsa damna le phel le vuva pana kipana le kingailutna ahina dingin, kaneh diu an kong jong Pakai phatthei neibohpi diuvin nanga kahin lhandoh in ahi. Ijakai neihin mapuinau, na angsunga kipa thu seiya, kamakho hinkhoa jong Pakai nangin neipui leuva, Chulai a ngailut jal a hung lha jouse jong Pakai kile teng uleh, in lum alhun kah seuva Pakai thahatna in dam le bitna pui dinga na panpi ngaicha a ka Pakai u Jesu Christa mina ka tao u ahi. Kitao te. Nan pi chu. Nan pu pi he. Inu nan pi he. Tun thil, tute bai lha le kin bang kin, thil pi to na kin bang kin. Chong mo, chong mo, khat te ho. Lam ha se tai ko. Thil pi to na kin, hin nei ka, tute langa, pepa, kin ko an lang, to langa. Chun, anaonu. Ka venu vin. Ha na he. Longpai. Tivano. Nam. Kongpo. Kuchaneo. Sumkanbel. Aban le, Almera, Achati, Achati. Aban le, dressing table chabi ka. Aban le, bright sagi. Inamo. Inamo, ini ko, ko. Waspin. Waspin khat. Aban le bucket thum. Khutcham kung khat. Aban le bel pheng khat. Tui bel khat. Aluminium tube khat. Kom, kom, kom. Blanket. Thum. Thum. Cup set thum. Bedsheet. Ponve khamtang thum. Nang. Moukham sagi. Simo. Aban le, tunia kin thupi pen a chu saha. Ha? Niki. Nasa ha mo e chi. Akha, akha, akha. Hiche masang laiya te Sion lam sava saha katoh hahna lou diuva na. Lamka a ani o ahi pi he. Sakna. Te he, in na dum masang va na ni. Post office a ko ni kion diu. Post office a pha pha. Na gil gil diu ya le na kipiu he. Aban le, akhuna. Sahap khu. Sahap khuna. Tupul pa. Tupul pa. Lan lang aban le. Chini le bonoi to kila pa o. Chu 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 thu chu ai te. Tuhin, i chang chu ai tang. I kiam khat na, na lunglhai lou behseh jongle, kio ngei tou tan tin. Tuhin, no, vailhahna taona khat chu, insunga mi ma. Kanun vailhahna taona in mat tin. Achai chai le, na nu le na chi dei tauve. Chu to dom to. Phan lang. Mi thil kan toh, mo thil kan bang kibang nai sai lou ti hi. Hijongle thil lungpi tah tah kiken nai kina na sang na chu na. Boncha sunga i lungoi diuvin Pathen min i kiti uvin. Aloupin tah jongle keima pa hin hung tauve. Ei ngailu uva, ei lungset uva, ei katoh uva. Tonsot, tonsot a kikhel lou, hing jing ka Pathen. Pakai, nachate nalungset hi kidang behseh. Vannoi a chonset a thi ding sa, la mangthai ding sa ahi jongle Lalpa. Nangin Calvary a nangailutna thisan a them neichan uva. Cha le mo lou dinga neisah tah jeh a masapen pen in nakoma kipa thu seijin. Namin loupi sangtah in kahin thangvah uve. Pakai, keihon kagel sang uva phajo le hoijo a lampi eigonpi tu Nazareth Jesu nangma kanei jeh jong nang kahin thangvah uve. Hepa, kakholjin nau leiset hi kipana gam ahipoi. Nitin in kagamsung, kanamsung uva hin lungdon hoisetna le kana le thina mannan eitom jing u ahi. Pakai, sopi tamtah jong Hepa, mithi longa kap le vau a phul louva hin koma. Neh le chah, sil le chen ding jong helou a Hepa. Khovah le lungkham a, jan ahile lungkham a, Pakai, hitia hin khomong mi tamtah. Keihon Hepa, mihing kahi ta. Ka program ti ho kahin mon uva adeh a. Nei phatthei bohna, nei malsomna, kachanu, nei Chinghoi. Akeng neina hin, mihing ten custom kanei u, hiche ka custom te ho hi Pakai. Phatecha kahin toh lhah thei jal un jong nang kahin thangvah u ahi. Hepa, thilpeh hi imacha ahipoi hi. Thilpeh sanga Jesu Christa nangma mi ngailutna chun kachung uva vai nahop jing a. Kachanu hi phatthei naboh a. Mi mol tah ahibouve, sol le mel pu ahibouve Pakai. Hijongle nang ajing avei a nadinpi a. A inneipu hin, atepi, atepu, a insung mi, a u anao chan lunglhaina minu hung hi a. Nangma Christian insung maicham phutdoh thei minu ahung hi jing theina ding Pakai, nangin achunga nakhut bei jing dingin nakoma kahin taopeh e. Hepa, tun jong kahung kikhen diu ahitan. Amaho jong Pakai, alhun teng hung jal a kin le tong anei nalai joh hin, keiho jong kanei nalai hin, hicheho jouse chunga nangma hung vaihom in lang. Katoh, katham, kabol, kangaito ho jouse hi Pathen, kasei khel ho, kabol khel ho nangin nei ngaidam uvin lang. Kabol ho sunga tule khonunga kingailutna le kihepina hi jinga, na loupi phondohna ahi jing thei a, lei loupina hilouva, leilam kihoisahna kiloupisahna hilouva, thil ho jouse nangma loupina chu ahung hi jing theina ding. Tua hung kikhen ding kahi tauvin, Pakai, nang kakikhen nung ding jongle, na lhagao khat cheh in nakhut a nei kivopsah ding tin, thillang pen le hatlou pen hijongle Pakai, nakoma kipa thu sei a thangvah puma nakoma kahung tao hi. Kasei khel nei ngaidam in Hepa, kathumnau phatthei eiboh diuvin, hichanga chu eihuhhingpu Nazareth Jesu mina katao hi. Almera. Hi Chingpi hi, mounu, lhahnu, lhahnu. Chetai, mounu chetai. Mounu chetai. Bye bye. Chong chu po vo, houbung a na tha vin la kijan se le. Ana tha vin la man pa ngai. Bas ta kila vin la. Mounu te pu. Nadam se o, pu. Kahenge. Kichai tai, pha program kichai tai. Nang che se su ke tai kichai tai. Che tau te le.